kuna mulle pakuti seda monumentaalkunsti galeriidega siia ikkagi selliseid klaasitud, raamitud töid nagu eriti ei olegi sobiv riputada, siis mul tuli idee, et võiks uuesti teha siis Eesti mets kuus. No see teos on tegelikult ühe teoste sarja viimane teos. Ma olen neid Eesti metsasid teinud siis alates 1994. aastast. São Paulo Biennalel oli esimene Eesti mets väljas ja siis oli siin paarkümmend aastat pausi, kui ma nüüd tegin selle kuuenda. Ja juba 20 aastat tagasi oli see Eesti metsa teema väga aktuaalne, sellepärast, et siis hakati ju intensiivselt metsa langetama ja töötlema ja maha müüma ja nii edasi. Et siis tekis see probleem, sõnaga, et mets on nagu Eesti rahva vana selline kodu, ütleme kodu, mitte ainult sümbol, vaid kodu, sõnaga, ütleme vaenlaste eest põgeneti ju metsa ja nii edasi. Ja eestlased elasid nagu metsas või on kulutanud ka ennast metsa rahvaks. Ja tõesti sõnaga ka praegu võrreldes muu Euroopaga on siin Baltimaades metsa tunduvalt rohkem, kui me lennuki pealt vaatame. Ja lihtsalt nagu idee oli see, et taas elustada metsa kui rahvuslikku sümbolit nende installatsioonide kaudu meenutada, et me töötleme selle metsa kõik ümber, mis on ühelt poolt vajalik ja metsa peab ju tõesti uuendama, aga teiselt sõnaga me peame teda vaatama kui oma rahvuslikku sellist ressurssi. Kui sul käib 70. aasta, siis ma täna ütlesin, et see arvatavasti jääb minu viimaseks installatsiooniks, sest see füüsiline töö selle realiseerimisel ei ole just kõige meil ülendav. Õnneks on hääd abilised olnud ja ma ikka loodan ellu jääda. Ta oli sümboolne saam sellepärast, et see oli siis esimene kord, kui viidi terve lennuki täis Ida-Euroopa kunstnike sinna São Paulosse. See São Paulo Biennaal on tegelikult sama tähendusega või isegi suurema tähendusega seal pool maakera, kui siin on Veneetsia Biennaal, sest seal on ikka 2,5 miljonit külastajad. Et selles mõttes minule kui kunstnikul oli see väga huvitav näha kunsti, mida ma kunagi varem polnud näinud. Ja võibolla neil oli ka siis huvitav näha, mida siis Euroopas tehakse. Et see Eesti puit, mis pidi Brasiiliasse jõudma, ei jõudnud kaugemale Rotterdamist. Ja tõesti, sõnaga, siis Brasiiliast tuli kasutada Brasiilia puitu. Headele toetajatele me saime selle sealt realiseeritud, aga muidugi ütleme vähema puidu kogusega, aga lihtsalt rohkem võibolla nagu, ta oli rohkem nagu markeeris seda ideed. Et seal oli tähtis ka see, et saadaks teada, mis riik see Eesti üldse on või mida ta endast kujutab. Sõnaga, Eesti on nagu ühelt poolt mereriik, aga siis mina nagu tutvustasin Eestit kui metsariiki ja seal tõesti kasutasime Brasiilia puitu. Rotterdami puit tuli tagasi Eestisse ja otsel Eesti puiduga. Siis sai tehtud veel mitmeid installatsioone, küll Pärnus ja Tallinnas ja mujalgi. Ja siis Tartus me tegime ka veel ühe installatsiooni, aga see oli hoopis teist laadne, see oli Toome mäel, siis nende puupakkudega, kus ma täitsin siis ühe kooti ava nagu Eesti puiduga ja siis see oli ka üks Eesti mets. Mina arvan, et suhtumine on muutunud selles mõttes, et kui seal paarkümmend aastat tagasi lihtsalt metsa lõigati ja maha ja müüdi ja see protest selle vastu, et seda liiga palju nüüd ei hävitataks, oli tagasihoidlik, vaid seda pandud tähele, siis nüüd on ikkagi juba siin üksikute puudega olnud suuri probleeme, kui neid tahatakse maha lõigata, kas või linnakeskkonnas. Et selles mõttes see kodaniku ühiskond on seda võrd palju arenenud, et Eesti metsa problemaatika on muutunud jälle aktuaalseks. Selles mõttes
installatsioon satub õigesse aega, nagu me teame juba eelmine aasta, olid siin suured aktsioonid Eesti metsa kaitseks ja et leida see mõistlik selline metodoloogia, kuidas metsa, siis kui palju metsa langetada ja kui palju ta juurde istutada ja nii edasi, kuidas teda hooldada. Et selles mõttes ma arvan, et see probleem jääb igavesti meie ühiskonda, aga mõnikord on ta aktuaalsem ja nüüd ime läbi on ta aktuaalsem. Et selles mõttes nagu see installatsioon, ma arvan, siis sobib antud situatsiooni.